redes sociales. Que el Señor les siga bendiciendo. Te invito a que si usted no tiene dónde congregarse o una casa donde congregarse, se venga con nosotros en la Iglesia de Cristo de Ebenezer Ocosingo. Pero si usted tiene casa, yo te invito a que no te quedes ahí en casa, ve a la iglesia donde te congregas. Es necesario el recibir de la palabra del Señor porque Cristo viene pronto. Amén. Y también para los que nos sintonizan a través de la radio, que el Señor les siga bendiciendo, amado hermano, hermana. Pero sí les recuerdo y de igual manera, si usted no tiene casa donde congregarse, búsquese una casa, o si guste, aquí estamos en la Iglesia de Cristo de Ebenezer Ocosingo. Si usted tiene casa, vaya, no se quede ahí, amado hermano, ya no hay tiempo de estar perdiendo. Vaya primero a las cosas del Señor y después, si usted guste, puede salir a hacer sus quehaceres con su familia. Amén. Dios ya ya'bat bendición, kermanotak, te ya awilotik ta Facebook o ya awa'iyotik ta radio. Ma me xjilat ta anaj ay k'ajk'al ini, la' me ta stojol te, o la' me ta iglesia, la' me ta templo, bayel me sk'oblal te ya jnoptik te sk'op te Diose. Teme ay banti ya awa'iy sk'op Dios, bajan me tey a, y teme mayuke, leja jun templo o jun iglesia banti yak awa'iy sk'op Dios, porque kermanotak, nopol me xtalix te Cristoe. Ma me ja'uk te ay ayat ta anaj a y ma ba yak awa'iybe sk'op Dios a te k'alal ya xtal te Kajwaltike, obol me jbajtik. Ja' yu'un invitación ya ka'bat sakube k'inal, ve a la iglesia donde te congregas si ya tienes una iglesia. Y si no, puedes ubicarnos en la Iglesia de Cristo de Ebenezer Ocosingo, estás cordialmente invitado. Amén. Yalbotik te sk'op Diose, kermanotak, ya sk'an ya jnoptik yalel wokol. Ya sk'an ya jna'tik yalbeyel wokol te Kajwaltike. Bi yu'un, porque lom bayel sk'uxul yo'tan ta jtojoltik. Ay ta k'ayoj te kermanotaktik te naxe. Estaba yo pensando, amados hermanos, ¿cómo no agradecerle a ese Dios tan bueno? ¿Cómo no agradecerle a ese Dios tan precioso que las veces que cada uno, amado hermano, si nos caemos, el Señor nos levanta? Si nos ponemos tristes, el Señor nos da la alegría. Si nos enfermamos, el Señor está al pendiente de cada uno de nosotros para que nos devuelva la salud, amado hermano. Y si estamos atravesando un problema, está ahí el Señor para consolarnos. Si en algún momento alguien te despreció, alguien te hizo sentirte de lo menos, el Señor ha estado ahí para recordarte que yo estoy aquí a tu lado. Entonces venía a mi memoria, dijera aquel, viene en mi memoria el cómo no agradecer entonces al Señor si Él ha sido bueno con nosotros. ¿Cómo no agradecerle a nuestro Padre que Él ha estado al pendiente de nosotros a través, aunque sea, amados hermanos, las cosas que hayamos hecho bien o mal? Él está al pendiente de nosotros. Entonces, ¿cómo no agradecerle a Él? Bi yu'un ma ba ya kalbetik wokol jiche te kuxul Diose te k'alal bin ora yajlat ta mulil, o ay bin chopol laj apas, o ay laj sch'uhunel awo'tan, laj sbujts' awo'tan, siempre ay ta ats'el a te jtatik Diose. Te k'alal la stsak achamele, te ay ta ats'el a, te k'alal bin ora mayuk bin ya awe' atuunix a, te ay a te Diose, ma ba la yijkitayat atukel, amado hermano. Ja' yu'un ya sk'an ya kalbetik wokol te jtatik Diose. Ya sk'an ya kalbetik wokol Dios porque de verdad, hermanos, hace rato cantaban los hermanos, yakik ta k'ayoj a te kermanotaktike, ¿cómo estábamos, amado hermano? Bin awilel a te k'alal mato ba xtalat ta stojol a te Diose. Mayuk jtuktik, xchi te k'ayoje. Mayuk atuk, mayuk jtuk, ijlubtik jbajtik a, xchi te sk'op te Diose. Pero te Kajwaltike la yilat con ojos de amor. Te vio con ojos de amor, entonces la spokat, la sak'at, la ya'bat acorona, la ya'bat avestido, xchi. Entonces, amado hermano, ¿por qué no agradecer? ¿Y cómo no agradecerle así, de esa forma al Señor, si Él es muy bueno con nosotros? Kermanotak, te ayotik ta stojol te jtatik Diose, ay bayel vuelta bin ya xtal ta jtojoltik. Hay luchas, hay pruebas, ay bin ya xtal, pero bin ya sk'an ya jpastik ja' te ya jtam jajch jbajtike, kermanotak, y te ya jpastik seguir te slejel te sk'op te Diose, porque na'a me Cristo nopol ya xtalix. Teme ay awa'iy aba te mayukix sbujts' awo'tan o mayukix sbujts' k'inal yu'un yak ale te sk'op te Diose, jk'ambeytik Dios te ayuk bit'il ya xcha' sujtal ta atojol te sbujts' awo'tane, yu'un junuk awo'tan ya jpasbetik bajel ya'tel te Diose. Y la jnoptik, bueno, la jkal te jts'in to nax, ay jun muk'ul a'tel ya xtal ta jtojoltik, ja' te ta jun che'uj bajel. Ya sk'an te junuk ayotik como iglesia, te junuk ayotik como pueblo, para que yu'un ya xu' ya jpasbeytik a te muk'ul k'in ta skuenta yich'ojibal ta muk' te sbijil te jtatik Diose. Te manchuk yak awa'iy, ma wan bi xtujunon a te jo'one, manchuk xchi'ukotik, pisil ay jtuktik, pisil ay jk'oblaltik, pisil bin ya xu' ku'untik spasel, amado hermano. Teme ma xu' awu'un spasel ja' ini, pero ay bin yan ya xu' awu'un spasel te ja', te ja' yu'un, amado hermano, jalbeya wokol Dios yu'un ma xapejk'an, ma jna' yal ta tseltal, no te menosprecies. Ma ja'uk xawal aba, ma xtujunon, ma xchi'ukat, ya xtujunat, ja' yu'un la Lejatix talel te Kajwaltike. Es que hermano, ma xlekubon, ay xchiotik, mayuk bin ora xlekubonix, porque el diablo es tan astuto y se atreve a decirte: "Ya no tienes compostura", ay xchi te pukuje. Pero permíteme recordarte en esta mañana que para el Señor tienes compostura. Aunque hayamos sido, aunque seamos de lo peor, pero si el Señor, amado hermano, le ponemos en sus manos nuestra situación, Él verá qué hacer con nosotros, porque Él tiene el poder. Él tiene la autoridad para transformarnos, Él tiene la autoridad para renovar, Él tiene la autoridad para cambiarnos, amado hermano. Pero tú con tus fuerzas ma ba ya xju' awu'un. Ta atukel sok awip ma ba ya xju' awu'un, yak ajeltay te akuxlejale. Ay yu'un, amados hermanos, ya kiltik bahel chi'oxuk versículo bin ut'il ya sk'an ya kalbetik wokol te jTatik Diose. Ya yalbotik ta banti sjun Dios, ta banti sjun Colosenses capítulo 3, verso 15, ya yal: Ak'a skuentajinbeyex awo'tanik te lamal k'inal yu'un Cristo, te xchije. Ja' ya sk'an, kermanotak, te ya kak'betik te ko'tantik te Kajwaltike, y ja'uk ya skuentajinbotik o ja'uk ya ya'botik te lamal k'inal yu'un te Cristoe. Te ja'nix yu'un te la awich'ik tsobel ta junax bak'et sok na'aik me yalel wokol, xchi te Kajwaltike. Tenemos que aprender a ser agradecido con Dios. Ya sk'an te ya jnoptik yalbeyel wokol te jTatik Diose, kermanotak. Bay, la jkalix nax, ma jna' bin ut'il k'ax talel awu'un semana. Ay wan ok'at, ay wan awunat, ay wan tse'ejinat, ay wan bin ora nojel te yawil te atak'ine, ay wan bin ora mayuk bin ay ta yawil atak'in. Pero ya sk'an ya kalbeytik wokol tey a te jTatik Diose, amados hermanos. Ya sk'an ya jnopbetik yalbeyel wokol tey a te jTatik Diose. Yo no sé usted, pero cuando a veces pasamos momentos críticos, momentos difíciles, amado hermano, he ahí, amado hermano, donde puedes palpar, puedes realmente ver la mano de tu Dios, a quien le has servido, a quien le has cantado, a quien le has buscado, cuando se mueve a tu favor. Yo no sé si algún momento te has quedado sin dinero. Yo no sé si en algún momento te has quedado sin provisión para tu casa. Y ahí el Señor donde se mueve y te bendice. Yo sí a veces, amado hermano, le digo, el Señor me da mi estate quieto, porque a veces ya jpas ba quejar. A veces ya kal, ay, este mayuk y mayuk y mayuk, cuando de repente, como de que mayuk, xchi te Kajwaltike. Entonces, kermanotak, ja' yu'un ya me sk'an ya jna'tik yalbeyel wokol jich te Diose. Ja' yu'un ya yal te versículo te ya kilbeltik ta ora ini: Ak'a skuentajinbeyex awo'tanik te lamal k'inal yu'un Cristo, te xchije. Te ja'nix yu'un te la awich'ik tsobel ta junax bak'et sok na'ajik me yalel wokol, te xchije. Melel, kermanotak, te k'alal ay te wokole, te k'alal ay te binti necesidad ta atojole, te k'alal ay te binti falta ta jtojoltike, kermanotak, ya jna'tik te wokole, ya jna'tik te tulane, pero ma xch'ay ta awo'tan, kermanotak, te bin ut'il ya kiltik ta versículo, te ay versículoetik ta sjun Dios: Ma atukeluk te ay ya xtal chamel ta atojole, ma atukeluk te ay wokol ya xtal ta yutil te anaje, ma ja'ukat nax. Todos de algún momento, amado hermano, pasamos momentos difíciles en la vida. Pero que ese momento difícil en la vida, amado hermano, no te quite el darle la honra y la gloria a Dios y el darle agradecimiento a Dios por los momentos en que estamos viviendo. Ya kiltik te versículo ta banti jun San Mateo, capítulo 15, verso 22: Ay jtul ants, xchi, cananea, te tey jajchem talel a, la yawtay te Jesús, te xchije: Kajwal, snich'anat David, k'uxultayawon, bayel yak ta uts'inel yu'un pukuj te kantsil al, xchi. Jtul ants ay ta wokol, jtul ants ay ta necesidad, jtul ants ma sna'ix bin ya spas, como ay ta wokol te yutil snaje, te yantsil ale. Y mach'a la sk'anbey koltayel, ja' te Kajwaltike. Ya kiltik ta yan versículo jich ya yal: Kajwal, k'uxultaybon te jnich'an, ya xtub yik' sok ay bayel swokol yu'un, bayel vuelta ya xch'ay ochel ta k'ajk' sok ta ja', xchi. Otra persona, otra familia que tiene problemas con sus hijos de alguna enfermedad, tiene ataques. Dice que se desmaya el muchacho y se cae a veces al fuego y a veces se cae al agua. Entonces, amado hermano, ahí podemos ver que todos de alguna forma pasamos momentos difíciles. Ya kiltik ta ora nax te bin ya yalbotik xan te ay yan jun versículo ta banti ya kiltik bin a te ay te wokole. Ta banti sjun Marcos capítulo 10, 46 k'alal ta 47, jich ya yal: K'ojtik ta Jericó. K'alal lok'elik yak ta Jericó te Jesús sok te jnopojeletik yu'un, sok tsobol ants winiketik, ay jtul ts'o'sit Bartimeo snich'an Timeo, xchi. Jukul ta ti' be ta k'ambajel. Te k'alal, ay, pasay, perdón, amados hermanos, ya kiltik bahel te bin ya yal te k'alal la ya'iy te ja' te Jesús, talem ta Nazaret, jajch ta aw, Jesús, nich'anat David, k'uxultayawon, xchi. Ya sk'an te ya jk'antik te koltayele, amados hermanos, ya sk'an te ya jk'antik te bin ya xtuun ku'untik ta stojol te Diose. Ya kiltik xan jun xan mach'a te ay swokole ta banti sjun Lucas capítulo 17, verso 12 k'alal ta 13. K'alal k'ot ta jun tut pueblo, tal ta tajel yu'un 12 winik te yich'ojik k'a'el chamel, xchi. Namal to la stejk'an sbaik. Bueno, ya pasik, perdón, hermanos. Como ma ba mero ya jna' stuunel te bintik li' chawal ta mesa. A ver, mi hermano producción, ¿me ayudas? Ay 12 te winiketik te tsakbilik ta k'a'el chamel te xchie. Namal to la stejk'an sba, xchi te versículoe, y la sk'anbeyik koltayel te Kajwaltik Jesús. La sk'anbeyik koltayel te Kajwaltik Jesuse, xchi. K'alal, amado hermano, jalbotik, bajanik talel ta tal lugar, ban pasaik o poka tal asitik te xchi sk'oblale, y bajtik y lekubik ta be, y ja' xanix jtul la sna' yalbeyel wokol te xchie. Jtul xanix te winik te la sna' yalel wokole, yan te yantike ma ba la sna'ik yalel wokol, xchi. Ja' yu'un te jo'otik te li' ayotik ta stojol Dios ta ora ini, amado hermano, ya me sk'an te ya jna'tik yalel wokol ta stojol te Diose. Ya me sk'an te k'alal bin ora yak ak'anbey te Dios te k'alal ayat ta wokolaje, teme la ya'bat te Diose, na'a me, nopa me, ma me xch'ay ta awo'tan yalel wokol. Cuando usted y yo le pidamos algo a nuestro Dios, cuando usted y yo le clamamos a Dios por ayuda, ya sea por sanidad, ya sea por provisión, ya sea para que nos ayude en los problemas en que uno mismo nos hemos metido, y cuando el Señor mueva su mano a tu favor, no se te olvide, hermana, no se nos olvide, amados hermanos, en darle las gracias al que nos ha ayudado. Podemos ver un ejemplo, dice que en un versículo que leímos, 10 personas estaban enfermos. Y de esas 10 personas, solo uno se acordó de agradecerle a quien lo ayudó a sanarse. Y entonces, amados hermanos, ¿y nosotros? ¿Cuántas veces no le hemos pedido ayuda a nuestro Dios? ¿Cuántas veces no le hemos clamado al Señor, ayúdame? Y nos da la ayuda y se nos olvida quién nos ayudó. ¿Cuántas veces hemos sido así, amado hermano? Yo he sido así. Y por eso hace rato le dije, a veces nos quedamos sin provisión, a veces, amado hermano, y ahí nos estamos levantando una queja, una queja delante del Señor. Pero, amado hermano, y ahí es donde el Señor me enseña a mí, ah, te quejas, pero ahí está tu provisión. Y entonces yo me quedo, Señor, perdóname. Y usted, amada iglesia, bin awilel ta yutil la na' yalel wokol yu'un spisil te binti ya ak'anbey te Diose. Teme la ya'bat o teme ma la ya'bat te Diose, jalbey awokol o kalbeytik wokol, kermanotak, porque bayel sk'oblal te ya jnoptik yalel wokol ta stojol te jtatik Diose. Amén. Ya jna' te tulan te yalel wokole, kermanotak, k'alal ayotik ta yolil wokol. Es difícil a veces darle las gracias al Señor cuando estamos atravesando momentos complicados. Pero, amado hermano, dad gracias a Dios en todo, porque jich ya sk'an yo'tan te Diose, xchi. Jalbeya wokol Dios yu'un spisil, porque ja' jich ya sk'an yo'tan te Kajwaltike, xchi te Biblia. Ya kiltik xan yan versículo, amado hermano, ta banti sjun Salmos capítulo 50, verso 23. Y Dios ya skoltayotik. Salmos 50, verso 23. Te mach'a ya yalbon wokol ta te ja' jmajtan yu'un, ja' ya yich'on ta muk', xchi. Te mach'a toj ya xbeen, ya ka'bey yil te kolel yu'un Dios, xchi te Jehová. Pero ay awa'iy te bin ya yal te primera frase ta banti sjun Salmo. Te mach'a ya yalbon wokol te ja' jmajtan yu'un, te xchie. Ja' ya yich'on ta muk'. Bin ut'il ya sk'an yak awich' ta muk', o bin ut'il ya xu' awu'un yak awich' xan ta muk' te Kajwaltike, amado hermano. Ja' te yak ana' yalbeyel wokole. Kajwal, wokol awal sakub k'inal. Wokol awal yu'un te majlix k'ajk'al. Wokol awal yu'un, Kajwal, te kuxul te kijname, te kal nich'nabe o te familia awa'bejone. Wokol awal yu'un te ka'tele. Wokol awal yu'un te lek ayone. O wokol awal yu'un te ay te prueba, luchas te ayon ta, ay ta jtojol, ay xchihukotik ta yalbeyel, amado hermano. Porque de esa manera yak me awich'bel ta muk' te Diose. De esa manera, amado hermano, yak me awalbebel, yak atoybebel sk'oblal te jtatik Diose. Te manchuk jichuk spisil ora ya jpastik te bit'il te ay bin ya xtal ora te ya jpastik queja, kermanotak. Pero ya yalotik te sk'op te Diose, teme ya jk'an ya kich'tik ta muk' te Diose, kalbeytik wokol, te xchie. Kalbeytik o jnoptik yalbeyel wokol te Diose. El que sacrifica alabanza me honrará, xchi te versículo 50. ¿Quieres honrar a Dios? Ya bal ak'an ya apas honrar, yak awich' ta muk' te Kajwaltike. Kalbeytik wokol. Dice el que sacrifica alabanza. Cantémosle a Dios, amado hermano. Dimosle gracias, Señor, en medio del dolor, en medio de la angustia, en medio de la necesidad. Seamos agradecidos con Dios y de esa manera estamos honrando a Dios, amado hermano. Y cuando el Señor te ve honrando a Él en medio de tus necesidades, el Señor se va a deleitar. El Señor se va a agradar. Y cuando Él se agrada, amado hermano, híjole. Bayel bin ya xju' xk'ot ta jkuxlejaltik te k'alal bin ora ya stse'ejin yo'tan te Kajwaltike. Melel ma ja'uk nax yak awalbe wokol a te k'alal mero t'ujbil te bintik ay ta atojole, sino que k'alal ay bintik ma ba stojil ayix ta k'ohel ta pasel yak awalbe wokol te Kajwaltike, ya me stse'ejin yo'tan yu'un, ya me xbuts'naj yo'tan ta atojol yu'un, amado hermano. Amén. Xk'axon ta ora nax ta yan verso, kermanotak, jich ya yal ta banti sjun Éxodo capítulo 9, verso 34. Pero te k'alal la yil te faraón te kejchaj te ja'al, te bats sok te chajwuk, la sta xan smul, la stulanubtes yo'tan sok te a'batetik yu'une, xchi. Ya bin ya jtajtik ta ilel te a mini, amado hermano, ja' te k'alal ay bin ya jk'ambeytik te Diose. Pero te k'alal la ya'botikix a te jtatik Diose, kermanotak, manchuk me jpastik jich te bit'il la spas ja' winik ito. Te ya kiltik te bin, pero te k'alal la yil te faraón te kejchaj te ja'ale, kejchaj te bate sok te chajwuke, la scha'pas te bin a te ma lekuk yo'tan yu'un te Diose, te xchie. Bin ya sk'an ya yak' jnoptik ja' te bit'il teme ay bin ya jk'ambebeltik te Diose, kalulanbeytik wokol spisil ora. Manchuk xch'ay ta ko'tantik te favor o te koltayel te la spasbotik ta jtojoltik te Diose. Manchuk me jtulantestik ko'tantik tey a mini, amado hermano, como teme ma'uke obol me jbajtik. Ya jna'tik te ayinel ta stojol te Kajwaltike ay binti sujel ya xtal, ay binti lo'loyel ya xtal ta jtojoltik, pero teme yajlate, teme yajlotike, amado hermano, bin ya sk'an ya jpastik ja' te ya jtam jajchej jbajtik ta ora nax, kalbeytik: Kajwal, juxp'ijon, yajlon, la jta jmul ta atojol y koltayawon, xchijukotik. Kermanotak, y jich me ya sk'uxultayotik xcha'jol te Kajwaltike. Jich me ya jtajtik k'uxultayel ta stojol te jtatik Dios te lom bayel yutsil yo'tane, amado hermano. Ya kil ta ora nax ta banti yan verso, ja' sakube k'inal ini: Jalbot yu'un te Kajwal, jalbot yu'un te Yajwal. Lek ay lekil a'batat te jun awo'tan ta jtojol. Jun awo'tan la akuentain te bin jteb nax, ya kabat akuentain bayel, xchi. La ochan mulanat te utsilal yu'un te awajwal, xchi sk'oblal. Ay awa'iy te jun versículo, amado hermano. Te ja'at, te jo'on, teme ya jna'tik yalbeyel wokol jtatik Dios at yu'un te bintik ya yak'belotik ta ora ini, amado hermano. Ja' la jbujts'an k'inal la ya'iy jtatik Dios yu'un. K'alal la bin ora ya yilat te yak ana' yalbe wokol awal Kajwal yu'un te bin awa'bejon ja' k'ajk'al ini, te xchiate, ya la yilat te Diose, ya la ya'iyat te Diose, y lek la ya xk'oht ta yo'tan te Kajwaltike y ya la yalbat ta jun k'ajk'al: La ana' yalel wokol yu'un te bin jxut la jkabate, ora li' ay xan yanix, xchi la me ak'oblal. Pero ja' xan teme puro quejaotike, amado hermano. Mientras más nos da el Señor y más nos quejamos, amado hermano, ¿qué dirá el Señor? Si en este versículo ya yalbotik te li' te lek la, bixchi, lek ay lekil a'batat te jun awo'tan ta jtojol, jun awo'tan la akuentain te bin jteb nax, te xchi. Ya kabat akuentain bayel. Yak jich yilel te bin o jich ya xk'oht ta o jich yak yalbel sk'oblal te bit'il yak awich' pasel ta jun prueba. Ya bal ana' yalel wokol yu'un te bin jteb nax ya ya'bate. Teme yak ana' yalel wokole ya me ya'bat xan talel yan yu'un jich k'unk'un ya smuk'ubtesat bahel. Pero teme jxujt te bin la ya'bate y yakotikix ta puro queja, amados hermanos, ma ba ya jna'tik yalel wokol yu'une, entonces ma me ba lekuk yo'tan jtatik Dios yu'un jiche, kermanotak. Ay un, amado hermano, bayel me sk'oblal te yalel wokole. Bayel me sk'oblal yalel wokol ta stojol te Dios yu'un te binti bin ut'il ay akuxlejal ta ora ini. ¿Cómo estás viviendo, amado hermano? ¿Cómo estamos viviendo en estos tiempos? ¿Qué es lo que el Señor te ha bendecido o cómo el Señor te está bendiciendo en esta mañana? Seamos agradecidos con Él. Porque recuérdese que el versículo de la palabra dice que en lo poco me fuiste fiel y en lo mucho te pondré, te xchie. Teme fiel la awak' aba a te bintik xujt la ya'bat te Diose, ahora te Dios ya la ya'bat li' ay xan yani porque la ana' stuhunel te bin a te la jka'bate, xchi me te ta atojol te Kajwaltike. Ja' yu'un ma me xch'ayuk ta awo'tan, que no se nos olvide ser agradecido con nuestro Dios o darle la honra a nuestro Dios. Porque, Amado hermano, y bueno, ya, eso es otro punto. Ya x-ochon li' ta Salmos 37, verso 4. Ak'a smulan awo'tan te Jehová, jich ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane, xchi. Ak'a smulan awo'tan te Jehová, te xchie. Jich ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane. Teme ya jle ta banti Salmos 37, ya kiltik bin ya yal ta kaxlan k'op te versículo 37:4. Deleítate a sí mismo en Jehová, y él te concederá las peticiones de tu corazón, te xchie. Ak'a smulan awo'tan te Jehová, jich ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane, xchi. Ay bin yak ak'anbey te Diose, amado hermano. Ay bin yak ak'anbey beel te jtatik Diose. Ja' la jpastik te bin ya smulan yo'tan te jiche te Diose. Ja'uk la jka'telintik spasbeyel te bin a te ya smulan yo'tan te Kajwaltike. Y k'alal ya yil te ja' yak apasbel te bin ya sk'an yo'tan te Diose, ya la ya'bat spisil te bintik ya sk'an awo'tan ejuke. Ma jna' teme ya xchiknaj, amado hermano. Que debemos, amado hermano, hacer lo que nuestro amado Dios, lo que nuestro buen Dios quiere que hagamos. Y cuando el Señor, a ese Dios de quien le estás sirviendo, te ve hacer lo que Él quiere, te va a dar todas tus peticiones, te va a cumplir con tus peticiones. Ay awa'iy, hermanos. Cuán bueno es nuestro Dios. Te bin ut'il te lom bayel yutsil yo'tan te Diose, te xchie. Ja' xawa'telin o ja' xamulan spasel te bin ya sk'an yo'tan te jtatik Diose, y ya me ya'bat spisil bintik ya xtuun awu'un, te xchie. Ay, hermano, ja' yu'un y bayel vuelta te jo'otike, es bi yu'un che te ma xya'bon te Diose, bi yu'un te jich ayon ini, ay xchihotik. Repente ay to bin smakojotik, amado hermano, pero manchuk ja'uk ya ka'betikix te kejabanza te Diose, sino que kalbetik wokol awal, Kajwal. Porque aunque xujt', pero ma ba yak amilon ta wi'nal. Aunque ay jwokol, pero ya jna' te ma ba ya xchamon yu'une, porque ja'at yak alok'eson ta chamel ini. Aunque ay problema, pero ya jna' te li' yak akoltayon ta yolil ja' problema ini, xchihukotik ta stojol te Diose. Pero bayel vuelta, amado hermano, te ya xtal te necesidade, ora ya x-och te queja, ora ya xjajchotik ta como que ya jbolk'optaytik te Diose, y manchuk jich ya jpastik, amado hermano. Ja'uk ya jpasbeytik, ya ka'telintik spasel jiche te bin ya smulan yo'tan te Kajwaltike, y k'alal bin ora yak apasbelix a, Dios ya ya'bat spisil te bin ya xtuun awu'une. Amén. Ya kil te último verso, ja' sakube k'inal ini, kermanotak, y Dios me ya skoltayotik jiche ta snopel yalel wokol. Ak'a skoltayotik jtatik Dios ta sna'el o ta snopel yalbeyel wokol yu'un spisil te bintik ya ya'belotike. K'ajk'al ajk'abal ay bendición ta jtojoltik, k'ajk'al ajk'abal ya smal talel bendición ta jtojoltik, pero ya yalbotik ta sjun Eclesiastés capítulo 3, 12 k'alal ta 13. Jna'oj te mayuk yan bin lek ya spas te ants winik, ja' nax te tse'eluk yo'tan sok te lekuk bin ya spas ta skuxlejal. Sok te ja' majtanil yu'un Dios te spisil ya xwe'ik, ya x-uch'ik, sok te ya smulanik spisil bintik ya spasike, xchi te versículoe. Jna'oj, xchi te versículoe, te mayuk yan bin lek ya spas te ants winik. Ja' nax te tse'eluk yo'tan sok te lekuk bin ya spas ta skuxlejal, sok te ja' majtanil yu'un Dios te spisilik ya xwe'ik, ya x-uch'ik, sok te ya smulanik spisil bintik ya spasike, xchi te versículotike, kermanotak. Ja' yu'un, amado hermano, bin nax a te yak sk'ambebelotik te Diose. Bin a te yak sk'ambebel a te Dios, ja' sakube k'inal ini, ja' te tse'eluk laj awo'tane, te tse'eluk laj ko'tantik, xchi, sok te lekuk laj bin ya jpastik ta jkuxlejaltik. Melel ja' majtanil yu'un Dios o ja' jun bendición yu'un Dios te spisil ay bin ya jwe' jtuuntike, kermanotak. Porque jich ya yal sk'op Dios sok te ja' majtanil yu'un Dios te spisilik ya xwe'ik, ya x-uch'ik, te xchi. Sok te ya smulanik spisil te bintik ya spasike. Ay yu'un, amado hermano, kalbetik wokol Dios yu'un spisil te bendición yak'oj ta jtojoltike. Ay te ak'u'e, skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik. Ay te bin yak awe'e, skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik. Ay, amado hermano, ay te bendición te ya ya'bat talel ta atojol te Diose. Ja' jun bendición, ja' majtanil, ja' sk'uxul yo'tan Dios ya yak'bel ta ilel. Entonces bin ya sk'an ya jpastik, ja' te ya jpastik te bintik leke. Ja' te tse'eluk laj ko'tantike, te xchi te sk'op te Diose. Ja' yak sk'ambebel a Dios abi, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, Dios me ya skoltayotik. Aprendamos a ser agradecidos con Dios. Seamos agradecidos con ese Dios tan bueno. Porque si dice en uno de los versos que a mí más me impactó: "Tú dedícate a hacer lo que más le gusta a Dios y Él concederá todo lo que tú anhelas", te xchie. Entonces, kermanotak, banti ya xju' ya jtajtik te bin ya xtuun ku'untike, ta stojol Dios. Banti ya xju' yak ataj te bin a te yakat ta slehele, ta stojol Dios. Pero bin ya sk'an ya jpastik, kalbeytik wokol, tse'eluk ko'tantik, jpastik te bintik lek ta pasel ta jkuxlejaltike, y Dios me ya skoltayotik jiche, amado hermano. Amén. Teme ya jtek'an jbatik, kermanotak, ja' sakube k'inal ini. Teme ay awa'iy aba te ay ch'ay ta awo'tan yalel wokol yu'un te Diose. Si tú ay la apas te kejaban sa ta skaj te ja' awokole, k'ambeytik perdón te Diose. Teme ay ja'nax bajt ta ko'tantik, amado hermano, yalel: Kajwal, ya awal ta ach'ul jun jich abi, porque ay jich la jpas ta jo'on ta skaj wokol, bayel binti lok' ta kej te ma lekuke. Pero ya sk'an ya jk'ambeytik perdón te Kajwaltike. Ya sk'an ya jk'ambeytik perdón yu'un te ya xjelawotik ta k'op te jtatik Diose. Porque mayuk bin ora yijkitayejat, amada hermana, hermano. Aunque ay bin ya jpastik te ma lekuke, te ay a te jtatik Diose ya yilotik, ya sna'botik yo'bolil jbajtik. Pero qué bendición, kermanotak, te bin ut'il te yak to yak'bel tiempo yu'un ya xnojpojotik xan talel ta stojol y ya jk'antik te koltayele y ya jpastik te bin a te lek ta pasele, kermanotak. Teme ay mach'a li' ay ta yolil ja' pueblo ini ya sk'an ya sk'ambe perdón te Diose, ya jk'opontik Dios ta pajal. Si nos podemos poner sobre nuestros pies, vamos a orar, amados hermanos, para pedirle misericordia a nuestro Dios. Porque tal vez usted y yo hemos sido malagradecidos con Dios de alguna manera. Tal vez, amado hermano, en una pequeña prueba ya estábamos hablando mal de nuestro Dios, pero según la Biblia nos dice que debemos de ser agradecidos con Él en todo momento. Debemos de agradecerle a Dios cuando nos va bien y nos va mal. Así como vimos a las mujeres y los personajes en la Biblia que atravesaban momentos difíciles y le pedían al Señor la ayuda. Así como vemos a las 10 personas que estaban bien enfermos gravemente, le pedían ayuda al Señor y Dios les dio la sanidad. Pero a veces, amado hermano, se nos olvida o pasamos a ser como los nueve, de olvidarnos de darle la honra a quien nos ha ayudado. Pero si en esta mañana te identificas tú o te sientes que no has sido agradecido con Dios, este es nuestro tiempo, amado hermano, de decirle: "Señor, gracias, porque hasta hoy me tienes con vida". A veces uno dice: "¿De qué tengo que agradecerle a Dios si no tengo dinero, no tengo esto y no tengo lo otro?". Pero permíteme decirte que con tan solo ahorita que respiras, debes de ser agradecido con Dios. Por el simple hecho que todavía puedes respirar, debes de agradecer o debemos de ser agradecidos con Dios. Muchos están en hospitales, ahí en la cama, muriéndose. Ya no tienen los mismos privilegios que usted y yo tenemos. Y eso debe de ser motivo de agradecimiento a Dios. Algunos, amado hermano, de verdad no tienen que comer, mas usted, estoy casi que seguro que alimento no te ha faltado en tu casa, porque Dios es bueno con nosotros. Entonces, amado hermano, ¿habrá motivo por el cual reprocharle al Señor? O tal vez tengas problemas en tu hogar. Tal vez ay jajch problema ta yutil ana, ya awa'iy aba. ¿Bin ut'il ya kalbe wokol Dios te bin ayon ta problemae? ¿Bin ut'il ya kalbe wokol Dios te bin ut'il te ma xkuchix ya ka'iy te bin ay ta jtojole, repente ay xchiat? Pero ma me xch'ay ta awo'tan, amada hermana, hermano. Kuxulat y ja' muk'ul bendición. A'beya ta sk'ab Dios te aproblemae. A'beya ta sk'ab Dios te awokole. A'beya ta sk'ab Dios te anecesidade, amado hermano, y estoy seguro que el Señor, de quien le hemos leído su palabra, lo ha de cumplir. De que ya xju' yu'un, ya xju' yu'un, porque es Dios. Ya awa'iy aba te ay bin yak ta talel ta atojol. K'ana koltayel ta stojol Dios, amado hermano. K'ambeytik koltayel ta stojol Dios. K'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan. Teme ay ma jna'kotik yalel wokol, Kajwal, pasbotkotik perdón, ja' sakube k'inal ini. Ya kilkotik, Kajwal, te bin ut'il ja' ya sk'an awo'tan te ya kalkotik wokol, te ya kich'atkotik ta muk' día y noche. Pero bayel vuelta ma ba ya jna'atkotik, kuxul Dios. Bayel vuelta ya xch'ayat ta ko'tankotik, Kajwal, pero te ja'at te pendiente ayat ta jtojolkotik. Y wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il te yutsil awo'tane, te sk'uxul awo'tan, lom bayel. Pero ya jk'ambatkotik jiche te ya ba ach'aybotkotik ta awo'tan spisil te banti ma la jna'kotik yalel wokole, Kajwal. Teme ay ta skaj chamel, teme ay ta skaj problema, ay ta skaj necesidadkotik, Ma la jna'tkotik yalel wokole o jelawonkotik ta atojole, ma me xana'ulamonixkotik, kuxul Dios. Sino que a'botkotik sbujts' ko'tankotik, ja'uk ya stse'ejin ko'tankotik ta spisil ora, k'alal ay te bin ya xtujune, k'alal mayuk te bin ya xtujun ku'unkotike, k'alal ay bujts' k'inal o k'alal ay ok'el, k'alal ay mel-o'tan, ayuk bin ut'il ya jna'kotik yalel wokol tey a mine, Kajwal. Pero con tan simple, Padre bendito, simple hecho de que nos permites aún ver el amanecer, ver el atardecer, Señor, debemos de ser agradecidos contigo y te rogamos en el amor de Cristo que nos perdones, amado, porque muchas veces se nos olvida eso. Que en nuestras bocas sale más quejas que alabanza, sale más quejas que agradecimiento, Señor. Pero, Padre, si nos volteamos a mirar en los hospitales, hay muchos tirados, postrados, conectados con aparatos, con cosas esas para tratar de ayudarlos y sobrevivir, Señor. Pero más nosotros, los que aún podemos estar caminando sobre tu creación, sobre, Padre bendito, podemos todavía mirar a nuestro alrededor tus maravillas. A veces no hemos sabido ser agradecidos contigo, Señor. Perdónanos, en el glorioso nombre de Jesús te lo estamos pidiendo. Tal vez ha venido alguna escasez, alguna necesidad de nosotros, Padre. Y, Padre, en vez de levantar un agradecimiento, ha salido de nuestra boca quejabanza. Perdónanos por todo ello, Padre. Pero, Señor Dios, vemos en la Biblia cuánto personaje, cuántos hombres y mujeres sufrieron, padecieron, pero su confianza pusieron en ti. Danos también, Padre, un corazón como el de ellos, una fe como el de ellos, Padre, para que en medio de todas las dolencias, de las necesidades, oh Dios, podamos seguir confiando en ti y poder alcanzar o poder mirar, poder palpar tu gloria, Señor. Por favor, te lo estamos pidiendo en esta maravillosa hora de la mañana. Koltayewonkotik jiche, kuxul Dios, na'botik yo'bolil jbajkotik a, Kajwal. Teme jo'onkotik te ma jna'kotik yalel wokole, ma me xana'ulamonixkotik, Kajwal, sino que jeltabon te ko'tankotik sok te jkuxlejalkotike. Ayuk bin ut'il ya jna'ulankotik yalel wokol k'ajk'al ajk'abal yu'un spisil bin ya mal talel ta jtojolkotik. Wokol awal yu'un ta spisil, kuxul Dios. Wokol awal Dios Tatil, wokol awal Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu. Repente ay wan mach'a jawal ta wa'ibal yu'un schamel, yu'un swokol. Koltaybon a, kuxul Dios, y na'botik yo'bolil jbajtik a. Teme ay mach'a ay ta problema, Kajwal, na'botik yo'bolil jbajkotik a, kuxul Dios, y koltayawotkotik a te ay bin ut'il ya xlok' talel o ya xu' xchajpajenel te problema te banti ayike, kuxul Dios. Teme ay mach'a ya ya'iy sba te stukel xanix aye, Kajwal, loch'bon, petbon, kanantaybon a, kuxul Dios. Ma xana'ulanbonixkotik teme ay bintik chopol la jpaskotike, Kajwal. Skaj ma jna'kotik k'inal, kuxul Dios. Skaj te bit'il li' to ayonkotik ta sba te balumilal, ya xlajonkotik ta sujel, ya xlajonkotik ta lo'loyel, kuxul Dios. Pero koltayawotkotik, a'botik xan sbujts' ko'tankotik ta spasel, ta slejel te ach'ul k'ope, ta bejel ta atojol, ta st'unel te be awu'une, Kajwal, koltayawotkotik. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, muk' Diosat. Kuxul Diosat, te mayuk bin ora ya xlajat ta ich'el ta muk' te ja'at te melel ja'at ya'tel ak'ab, ch'ulchan balumilal sok ya'telonkotik ach'ul k'ab, Kajwal. Awiche, Jtat, ya kak' jbakotik entregar ta atojol. Na'botik yo'bolil jbajkotik a, kuxul Dios. Na'botik yo'bolil jbajkotik, Kajwal Jesús. Ch'ul Espíritu Santo, na'botkotik yo'bolil jbajkotik a. Melel ch'ich' bak'etonkotik. Ay bayel ya xjowiyonkotik sok ja'i kermanotak ini. Awiche, Jtat, ya kak' jbakotik entregar ta atojol a sakube k'inal ini. A'botkotik xan me sbujts' ko'tankotik. Ak'botik talel te Ch'ul Espíritu awu'une, Kajwal. Y ja'uk ya sjamoxankotik te jsitkotike, ya ya'bonkotik xan sbujts' ko'tankotik ta atojol. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, Jtat. Muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús.